Gaham bayap song hani hai lam sokpiro sini osinelo sing tabuk sabat bai kinai iko ani yak romjak sabat bai kinai phungni jorani him gorok lai tonglai mani sini no ganabo no sing tongmani ganabo no aingo kormo kalar naithok ke khumbarjak norok nukhana tai o jaga bahai buphangni saklom ngi tongo buphangni saklom ngai yango gisini nok thangmani lama yang digi hingangke sing tawuk derek thanai yang digi o aing derek thangai jikunsa kaisa par tongmani a par ganao sing thanai ke bisingo hapkangka bisingo khisa habai sing phailene baba sumbian thanglai sing Baba tongthokjagui dongha baba tongthokjak dongha singyang himui tongmani bo sida ongkhorei berainani mang hono aboni bagui bo berakhe tongthokjago ta baba hai hingar de hai hindi hai i goro tomi nai di baba oro sui kaisai ko bo sui no nugui tongthokjak dong ta hamjak dong Tommy, kalau, Tommy nó fighting cái baba, Tommy nó cam mình đi, có, cam, oke, fighting cái sừng thăm, yang đi tok hani korang rock, orang tok harap tongka, tok harap kungui tong bayu. Oro buphang saklom tongthok ngui tongo ayang lama tekesa lama malaya sak lama bupra malaya sak oro buphang yang bo ko kaijak nge kesara ke lama tongmani bagai saklom ngui tongo phungjorao sirok sirok ngke tau satung se tongoi tong hasingo saklom tongmani satung nai dugi thong kesang jakana pungjora bula tabuk satung tungmani jora sokbaikya dibor jora khe satung tungo haipeno satung tungphono yangni satung ngke khnamani satung buripu aboni bagai satung tungphono kolom tiro bisi ongkhoya ngke satung tungphono asuk lengya amtui siang tripurani ke satung tungkhang ke lenggo tai kolom tirong khoro ke yang ni satung ke tungphono lengya ang bam tu yung jago tungphono lengya bokhoro rok simisi sajago haino kolom tirok klai haino lengi tongya ta abon boi yang ni satung no ang sajago abuk terek phailemang kaisa sikun sapar tongmani yang diklo agana sokpaleka Baba, sabat bahai noi, tongthokjagui dongha bo siri mai himani. Baba, neng biang paisa, biang paisa neng, bor thanai, yang thana, bo berainya musukma jora bala, siring sangi dongha, yang romui sodoni donglai. Gari payo baba ya romui sodoni dongmani gari phairika biang thanai baba biang ha biang thanai sing tabu khungangke kaisa sikun sapar tongmani apar ni bisingo sing phailekya iko ukluk rogo thungjangnai rok serai thungjangnai rok o jaga o tongo etai omo kaisa bolong hai sikunsa bolong buphang rok kaijak te orkha gulachi buphang hangke bulachi grika bulai kaisa pun grika buphang simi si tongso bulai kering thamakya tabo bin bulai kerai ma somayeng nai
Baba, Baba, bahai no thang la sina da. Yang romi si soto ni tong ko bong ke. Te berai ne heta. Te berai ne mo sung jagi tong ko. Oro tok rong ni khorang. Tok kung mani khorang khana tok ngi tong ha. Or tok ko bang mata. Mungkin sing tabuk teruk nogo kifil sinai, satung bo tungna ni sengi hakya ga logi wo serai bo genang ba sing tabuk nogo teruk kifil sinai. Oke baba, sing nogo thang sinai da, oh yang gogo thang sinai baba, baba, sing gogo thang sinai da, gogo thang sinai da sagar de, yang dike gogo thang sinai da. Đi kìa gõ cái biang đi thang lại nhé yang đi kìa yang đi gõ cái thang lại xin borok lagi apa pun kiri bahai gõ cái thang xin dah baba ya rom đi gõ cái thang xin dah mau kalau tam sao tham bui thằng bự tam gia là sa thằng bự phải chọn bao giờ nào ơi đừng sao bà mama nó mùi thứ mang ra cái đó ơi thằng bự phải rồi phải đừng có cái thằng là gì này bà nó thằng nhà nó thằng muốn ra không bỏ tabu ke ko serai roknia thungjak ni a bisingo i engka sabat thangai thungi tongkha bono kisa yakari tonokha kisa thungi tongara thungnai ni yang si bo tongga nao bono khel khaima tongnai tambai engke si rokung warna sibla ko bono chigun cha par o bisingo sing tabu dan baba ngar kana mun to hata orosei masa susun oro takia pun kere hadi no ko thangla sine baba kalau oro nilar khe asugui tong jao ni sabat ba hasing thungai tongo ba hasing ke onek thungdok jao hasing go khai bini onek thungnani mon ta no ko talongnani se kosto sungnana habe no matalang nai tambai ke asu jora kolok tongkhau chaya tai sadong ro tungui tongkha khoai tang baba itu obong khasrai rok ni thungjanai jaga tai kotorok bo thungui mano oro grak heno kaijak je sorni thungjanai rok yang gulaci bufang yang ke belai kerika belai kisah pun kerika gulaci bufang yang togrok ni khorang togrok pungui tongbayo bayap song sengtau nogo thanglai sinai sabar doi kene yang sabar thungi tongo loi kene nogo thang sinai oi sengtap nogo thang sinai hingke paithago kok sanai sini channel lo nai tongoi subscribe khai kungo subscribe khai redi tai bell icon o sini redi jate notification norong thani sogini bagai tai sini video ba krengi tongdi sengtebo video tubi tongo hambai